ʻE hoku kāinga fale. Ko e mita lōloa 406. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio fakamai, te u ui ho kakai ki he kolomaʻapi. 406 ko e mita lōloa. Siva lotu ko hotau ʻOtua, Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio fakamai, te u ui ho kakai ki he kolomaʻapi. ʻa e ʻOtua. Malu pē kātoa ʻa e maʻa puluʻako ha matāpule. Mālō ʻaupito siʻi fakamālie ʻo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. ʻO e pule ʻo Feohianga, mālō, mālō pē ʻa e pule mālōlō, fānau paea. Sātilalo, ʻaumai, kau vāhenga, mālō pē ʻa e Leani, mo e mātuʻa vahefonua. ʻA e Sekelitali Kamata ʻo Paʻanga, siʻi kau ngāue ʻo e ʻōfisi. Pea pehē ki he siʻi kau faifekau hono kātoa, talēkita, kau ʻinisipēkita, pea pehē ki he kau sētuata. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua mo hoʻo fai fakafofonga. ʻOku mau ʻi heni, pea mo e tuʻunga fale naʻa ke ui ʻi hoʻo māʻoniʻoni. Mo e ʻasi mele ʻana. ʻI lolo he, ka ʻoku nau kei ʻi heni. ʻA e ʻEiki, ʻe ʻi fānau, naʻe, ʻa e Lord, ʻe ʻAlofanua he mahuʻinga hono kakai. Naʻe pehē hoʻo tuʻutuʻuni kiate kinautolu, ʻi he ngaahi nofoʻanga ʻa e ʻEiki. Mo honau ʻeikianga, ʻoku holo ʻiate kimoutolu ʻa e anga fakaʻotua, ʻo fai ai pē mei muʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, tāpuaki kinautolu ko ʻemau maheni ki ai, ʻe tuku fakaetonga. Mālō ʻaupito, mālō siʻi fineʻeiki mo e fānau paea. Mālō e foaki ivi ʻa e ʻOtua. Mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki uitou pule mālōlō. ʻIo, mālō. Lotu maʻu mo poupou, mālō ʻaupito, mālō siʻi kau fineʻeiki kuo nau toka vaivai. Pea mālō, mālō siʻi ngaahi hoa ʻa e kau faifekau maʻu potungāue. Ko e pongipongi ni ʻoku ʻi ai ʻene toe fakalolongo makehe. Kuo ke ui ʻa Tēvita. Koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ʻo tuʻutuʻuni pea ʻikai ha taha ʻe moʻui ʻo tuputupuʻa. Ko e toki lava ange pē hono taʻu 80. Te moana. Pea leʻo tangi ʻo tiki. Mahino pē ʻa e ʻilo ʻe kakai moʻui te mau mate. Ka ʻoku toe mahuʻinga ange ʻa e ʻilo ʻe kakai ʻoku tui ki he ʻAfiona. Ke nau meʻa te nau mate, ka te nau moʻui pē. ʻUhinga ia ʻoku mau lau mai ko Saione, ʻo mau lele ʻo fai ʻo mau e kosipeli. Mālō ʻaupito ʻoku mau lau mai ai, ʻa e Tonga fua pē. Mālō ʻaupito ʻoku mālō pē ʻa e siʻi kau sētuata. Kau faifekau fakakolo, ʻa tui mo kinautolu, kau sētuata fua e kaveinga. Kau malanga mo kau ako nofo, kau leʻo molumalu Saione. ʻA e siʻi ongo tamaioʻeiki ʻoku tuku atu he ngāue. Mītia, lavea siʻa faʻahinga ʻoku nau toe noa mo liʻekina ha potu ʻoku ʻikai ke mau fie haʻu ki ai heni. Ko e ʻulungaanga mo e fānau, mālō, mālō pē ʻa e vahefonua. Kāinga ki he kaungāʻapi, Uelingatoni, kau mai Saute, mālō, mālō pē puleʻanga, Prime Minister ko Vana Seniale, ʻa e melino mo e fiefia ʻemau ʻi ai maʻu mo e tāpuaki. Ko e koloa ʻa Tonga ke lava e fio lelei ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Manasa Fautuʻa. Houʻeiki Faleʻalo, Pilinisi Kaloni ko Kahaʻu Tonga. Hono fale, kae ʻumaʻā ʻa e Tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele ʻo e fonua. ʻA e nōpele ia, ko e ʻEiki Tama Palēmia, houʻeiki Minisitā Kaloni, houʻeiki ngāue puleʻanga. Mālō ʻoku laumālie kātoa kitautolu. Laumālie pē Palesiteni, tuʻutuʻuni kātoanga. Hokulu e kuonga, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Ko e taukatea noʻanga. ʻI he siasi kae ʻumaʻā e ako, mālō e ʻAfifio, mālō e ʻAfio. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō, mālō ʻa e talēkita pule, pehē kae ʻumaʻā e sekelitali lahi, mālō pē ʻa e Pule Tonga ʻEiki, pehē ki he kau pule ngaahi vahefonua ki he ʻOtu Tonga. Pea mo kinautolu ʻa e kau pule ki he fakamuli. Mau fakafetaʻi atu, ʻAfio. pongipongi ni, ko e iku ʻo e mālohi ke mei ʻiate koe pē. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻoku ngata e ivi ʻo e tangata. Ka ke afe ʻi taulau ʻa e mapu, haleluia, mo ha kelesi koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ke finangalo ki ai ʻamautolu ʻa e pongipongi ni. Fakamolemole ʻAlā, tōnounou mo e tangata ia. Kae fakatau ʻa e lotu ʻi Kalaisi Sīsū, ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Mei he ua Kuka ʻa Mōsese, ʻEkisoto. ʻEkisoto, ko e 15. Ko e vahe, ʻoku ou lau ki he vahe ko eni. Te u lau pē mei ai ha ngaahi veesi, ʻoku ou lau pē ki hono 7. ʻEkisoto 15 ki hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea naʻe toki hiva ʻe Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli ʻa e hiva kia Sihova ʻo nau pehē: Te u hiva kia Sihova, he kuo ne ikuna fakamanavahē, ko e hoosi mo ia ʻoku heka ai ne lī hoto tahi. Ko ʻeku mālohi mo ʻeku hiva ʻa Sihova. Pea kuo hoko ia ko hoku fakamoʻui, ko hoku ʻOtua ia, pea teuteu maʻana ʻa e fale nofoʻanga. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻeku tamai, te u fakahīkihikiʻi ia. ʻOku toʻa ʻa Sihova ʻi he tau, ko Sihova hono huafa. Ko e ngaahi saliote ʻa Felo mo ʻene kau tau ne lī tahi. Kuo ʻufiʻufi kinautolu ʻe he loloto, naʻa nau ngalo hifo ki he kilisitalio hangē ko e foemata. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova kuo ongoongolelei lahi ʻi he mālohi. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova, kuo ne laiki ke iiki ʻa e fili. Pea ʻi hono lahi hoʻo mafimafi, ʻoku ke fulihi kinautolu naʻe tuʻu hake kiate koe, naʻa ke fekau atu ho houhau, ʻa ia naʻa ne fakaʻauha kinautolu ʻo hangē ko e veve. Ko e kau atu meʻa. Tautefito. ʻAi. Ko e ua lēsoni ʻoku ʻi he tohi Fakahā kia Sione, ko e 15 leva. Fakahā 15 vahe, te u lau pē mei he ʻuluaki ki hono nima ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea ne u mamata ki he fakaʻilonga ʻe taha ʻi he langi, naʻe lahi mo fakaofo. Ko e ʻāngelo ʻe toko fitu. Kuo ʻi ai ʻa e malaʻia fakaʻosi ʻe fitu. He kuo fakakakato ʻi ai ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Pea ne u mamata, pea naʻe hangē ha tahi sioʻata ʻoku fefiohi mo e afi. Ko kinautolu kuo nau ikuna ʻa e manu fekai, mo hono fakatātā, mo hono fakaʻilonga, mo e lau ʻo hono hingoa. ʻOku nau tutuʻu he tahi sioʻata, ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi haʻape ʻa e ʻOtua. ʻOku nau hiva ʻaki ʻa e hiva ʻa Mōsese, mo e hiva ʻo e Lame, ʻo nau pehē, ʻOku lahi mo fakaofo hoʻo ngaahi ngāue, ʻe ʻEiki, ko e ʻOtua Māfimafi. ʻOku angatonu mo moʻoni ho ngaahi hala, ʻa koe ko e Tuʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni. Ko hai ʻe taʻemanavahē kiate koe, mo taʻefakahikihiki ho huafa? He ko koe pē māʻoniʻoni, he koeʻuhi ʻe haʻu ʻo hū ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi puleʻanga kuo tō pē, ʻe kuo fakahā ho ngaahi fakamaau. Hili ia ne u mamata pea vakai, matoʻo ʻa e potu tapu, ʻa e fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni ʻi he langi. Ngaahi mamata mei ai. ʻIkai ke pati he taimi, mālō ʻaupito. Mālō, mālō. ʻE kāinga, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku tohi ʻi Maʻake 12 ʻo e vahe, ʻo kamata ʻi hono 13, ʻo aʻu ki hono 16. Pea naʻa nau ʻomi e tamaiki iiki kiate ia, Koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu, pea lolomi ʻe he kau ākonga ʻa kinautolu naʻe ʻomi ʻa kinautolu. ʻI he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, naʻe tuputāmaki lahi ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au ʻa e tamaiki iiki, pea ʻoua naʻa taʻofi kinautolu, he ko e kakai pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ia ʻe ʻikai te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai hū ia ki ai. Pea fua hake ʻe ia ʻa kinautolu ʻi hono nima, ʻo hilifaki hono nima kiate kinautolu mo ne tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Pea ʻoku toe folofola mai ʻa Sīsū ki hono 18 ʻo Mātiu pea mo hono 18 ʻo e konga ʻo aʻu ki hono 15. Haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au mālohi kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko ia, ke ʻalu ʻa kimoutolu, fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e moʻoni ʻoku ou papitaiso ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala, ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, lahi ia ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. Pea ʻe papitaiso ʻe ia ʻa kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. Pea te u fakamaʻa ʻeku fuakava kiate koe, pea mo ho hako ʻe tupu ʻiate koe ʻamui, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata, te u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako kimui ʻiate koe. Pea te u ʻoatu hoku Laumālie ki ho hako mo e tāpuaki ki hoʻo fānau. Pea fua hake ʻe he faifekau ʻa e tamasiʻi, pea fakahā hono hingoa, pea papitaiso ʻa e tamasiʻi ʻaki ʻa e hingoa ʻoku tuʻu ʻi he Tohi Tapu. Papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau mai ʻEiki. Ko Maria. Ko Maria Homa, Hakanete Tuʻa. ʻOku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. fakaʻotua ʻa e mau ngāue vaivai kuo fakahoko. ʻA ia, fānau ʻe ua kuo foaki. Mole, kae ʻomai ke mau ngāue vaivai, kae ʻomai ke kua lau mālie. ʻĀmeni, mālō kotoa pē. ʻO tuʻu ka pē ia ka si ka ka fakahaloa, ko ia homau fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa mātuʻaki fai mo ʻofa, ʻia fetu mau ʻEiki ē, Tamai ʻo e ʻEiki mo e kaunanga, pea mo e koloa kuo foaki mautolu kotoa, ʻaloʻofa ʻe taua na hili, fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Ko e Minita Ngofua, 223, Minita Ngofua. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ke manatuʻi ʻa Tuʻutāmaki. Ko e 223, ko e Minita Ngofua ʻetau toe hima. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ke manatuʻi ʻa Tuʻutāmaki. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ke manatuʻi ʻa Tau fakafetaʻi ʻEiki lelei. ʻOku tokangaʻi mai ʻemau moʻui. Fai ʻa e fakafetaʻi ʻa e ʻEiki. ʻEne toloi mai ʻetau moʻui. Tau fakafetaʻi pē ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai afe ʻa Mālō ʻaupito. Kuo veesi ke fai ai ha fakakoloa ʻi he houa ni. ʻOku ʻi he ua ʻo e lēsoni Fakahā kia Sione ko e 15, 15 e vahe, ko e tolu e veesi ʻoku kele ko eni. ʻOku nau tutuʻu he tahi sioʻata, kuo ʻiate kinautolu e ngaahi haʻape ʻa e ʻOtua, ʻO hiva ʻaki ʻa e hiva ʻa Mōsese, ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, mo e hiva ʻo e Lami. ʻOku fiemaʻu ke taki poupou ai. ʻE ko e fakakaukau, ko e hiva ʻa Mōsese, mo e hiva ʻa e Lami. Ko e tuʻunga fakakaukau ʻi he hiva. ʻI he tau mai fakakaukau naʻe hiva he kau ʻāngelo he ʻAlo ʻo Sīsū. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, toka melino, kuo ʻatā ke tau hū he moʻui taʻengata. Kuo ʻatā ke tau hū he moʻui taʻengata. Tufana e fakatapu, ʻe ʻoku ou fakamolemole lahi ki he ngataʻanga e tangata, pehē pē ia, ʻikai maʻu ai pē ʻa e lelei ia, ʻi he kupe ki he haohaoa mo e lava sio pē. Ka ʻoku ou hūfanga he ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e fakakoloa ʻoku fai mai he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga lahi ʻaupito ʻi he pongipongi ni. ʻUluaki ko e kei fakalaumālie ʻa houʻeiki, ʻoku malu pē ʻa matāpule, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mālō ke kei fakahoko e ngaahi ngāue. Mālō foki ʻa e ʻOtua. Pea pehē ki he pule feohiʻanga, pule mālōlō, Sanitilala, kae ʻumaʻā siʻi kau vāhenga. Pehē ki he lea mo e kaungā toa e vahefonua, sekelitali, tauhi paʻanga mo e kaungā ʻōfisi. ʻAu atu ki he kaunsilā tuʻa taha, mālō fua e ngāue. ʻIa, ʻoku ou vahe tokangaʻi ko ʻAfimelika ʻoku ke ʻi heni pē. Nau pē au ia na mau māvae ʻi he ʻaho pē. ʻIa, mālō ʻaupito ʻa e kei ʻi heni ʻa e fānau. Pea mo e fānau ʻa e Takalaua, ʻoku saiʻia maʻu pē ʻa e ngāue ko ia, ko ia ko Kapiteni Kuke, ʻe haʻu ʻo sio mai. Toka melino e fonua. ʻIa. Pehē ki he pekia taha, naʻe ʻikai pē ke ʻave ki ai e sekelitali ke ʻalu ʻo mamafa ʻa e ngāue ko ia ʻaneafi. Ka toe ʻi ai mo e pekia ʻi he ʻaho ni. Pea ke hū mai, ko e hā ʻi ai Tēvita Moala. Siʻi. Meʻa ʻoku ko e meʻa fakafāmili hono fakahā e meʻa. Ka ʻoku ou maʻu ʻaupito. ʻOku ʻikai ke u mahino ʻe au ko hai ha taha he mātuʻa ʻe takua ai ʻetau tuʻutuʻuni. Ko ia ʻoku ou kei sio heni ʻoku ou fakatokoua mei Senē, mai mau ʻo mana, mo tau kalaka mei ai. Mo ʻai ke hū mai, mo lulululu, mo pō mana, mo ka, ʻo mana, mo ʻi heni pē. Pea ko e fakaofiofi pē, ko ʻetau kolosi mai ki he ʻuluaki Sāpate, ʻi he fuʻu māhina taʻu fakalotu. Ka ko e pehē pē ko e ʻEkisoto, siʻi ʻosi mahino ia. Ko e hiki atu. Ka ko e talanoa pē kia Mōsese, ko e ʻoku hangē ia ko e taʻu 1862, the year of the Tongan emancipation. Tohi ko ia, heʻikai ngalo foʻi ʻEkisoto mei he pōpula naʻe fai ko ē ʻi ʻIsipite. Taʻu ia ʻe au. Mālō moʻoni. Hanga ʻe he houʻeiki ʻo tali ʻo ʻi. ʻIkai ha foki ʻaki tukuhau. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe kehekehe ia mo e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻene talanoa pē ʻEkisoto 15, kuo tali mai ia ʻe he tohi Fakahā vahe 15. He ʻoku na fekauʻaki pē kinaua. Ko e mita, ʻo tuʻutuʻu e Tohi Tapu. ʻE hiva hē ʻa Mōsese, kae hiva hē ʻa Sīsū, ʻa e Lame. Pea ʻoku ou pehē, hiva kau Kalisitiane, ʻo pehē, kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, kuo toka e melino, kuo ʻatā ke tau hū ki he moʻui taʻengata. ʻAi ko e siʻi Meleano. Ka mo e pē, ʻe ko e konga foki, ʻa e hoa ki he. ʻE ko e ʻalu eni ʻa Sēfesi. Ko ʻene mavahe ke taʻu ʻe fiha pē meʻa. ʻE lava pē. Mālō loto ʻa hena ke ʻi ai ha taha ke kole mai. Ke ʻalu ki he high school. ʻE ʻai hoʻomou meʻalele, ʻai hoʻomou kiʻi ʻutu, ʻai hoʻomou kiʻi sēniti, ʻai hoʻomou potu mani. ʻO aʻu ki he ʻaho. ʻE sio ʻo ki he. ʻE mālō e fai e ngāue. Ko e hiki, ko e hiki. ʻE meʻa pē ua tau kānoa ke. ʻA e hiva ʻa Mōsese. Ua, ʻa e hiva ʻa e Lame. Ko ia, ko e ongo hiva pē ia ʻe ua te tau sio ki ai, ʻoku ʻi ai haʻatau kiʻi akonaki. ʻOku feinga maʻu pē eni ke ʻalu ki he toe kuata. ʻE tuku. Siasi Tonga foki. ʻA ko e toe kuata. Hifo ki lalo. Meʻa ʻa e tangataʻeiki. ʻAi foʻi miniti ʻe nima. Ka ko ʻene hifo ki lalo, ko ʻene ʻosi ʻa e toe kuata. ʻOku ʻi Siasi Tonga. Ka ʻoku lele ngaahi malanga te mo lōloa. Ka ko ia, ʻa e kiʻi, ka ko e hiva ko ē ʻa Mōsese. Naʻe pehē pē ʻe Mōsese. Tuʻu pē ʻo mamata. Kae tauʻosio. Ko e ʻuhinga ʻoku nau hanga atu ki he fuʻu moana. Kae ʻi honau tuʻa ʻa Felo. Ko e taimi ko ē naʻe pehē atu ʻe he ʻOtua, Mōsese, lī atu ho nima. Fakamavae ua. Ko e foʻi meʻa fakaʻulia ia ʻa e ʻohovale ʻa e kāinga ʻo e ʻOtua, hono vete mai he pōpula ka nau kolosi. Mātuʻu maʻu pē, talanoa ko e taimi ʻa e papitaiso ai tautolu, ko e manako ʻi he papi ko eni ʻanenai. Ko ʻenau kolosi ko ē, ka nau papitaiso, ke nau tūʻuta ki he kauvai ʻe taha. Ko e hiva ʻa Mōsese, ʻoku nau hiva ʻi heʻenau kolosi ʻi he tahi, ka nau sio ki Kēnani. ʻOku nau hiva ʻi he ikuna fakamanavahē ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ka nau tūʻuta ki he kauvai ʻe taha. Ko e foʻi meʻa mālie ai. Ko ʻenau tau pē ki he hanga mai ʻa e fakahahake kauvai. Pea nau ʻalu fakatokelau, ʻalu fakatokelau. ʻA e fuʻu 2 miliona. ʻAlu fakaʻotu pē he matātahi, fakatokelau, ʻo ʻalu ia ʻo teu ki he vai. Ko e matavai mana ia ʻa Mōsese. Pea naʻe ui ko ʻĀloni Musa, ko e vai mana ʻo Mōsese. Ko ʻenau takitaha pē ko e tau. Ko e Tonga, he te na kiʻi kehekehe pē. Kapau te u pehē, ko e foʻi fakaʻanalāsio ʻa e tuʻu ʻa e ongo hiva, he ʻoku na hohoa mālie. Ka ʻoku ʻi ai hona fuʻu makehekehe ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻenau tau pē ki he kauvai ka pea hiva Mōsese. Pea ʻalu e mutu meʻa ko ē ka ʻoku leva ke hake mai fuʻu lau miliona ʻo tau ki he kiʻi matavai mana Fai Holepi, naʻe taʻi ai. Kae punake mai ʻa e vai mei he maka. Ia nau inu. Ko e taimi ni nofo ʻo fakakaukau ʻi he Tahi Kilisitalo. Ko Sīsū. Ko ʻene ʻalu pē meʻa ka fakamāʻopoʻopo pē meʻa. Hiva, ʻi he hiva ʻa Mōsese. Pea mo e hiva ʻa e Lami. Mau feinga leva ke kiʻi tātānaki ha ʻū meʻa ki ai. Ko e taimi ʻoku hū ai ʻa e fakakaukau ʻo e papitaiso, koeʻuhi naʻe malanga ʻaki ʻe Sione ʻi he fakalao, te u papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ko e hū pē ʻuli. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ko e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Ko e kolosi ki he hiva ʻa e Lami. Kolosi ki he hiva ʻa e Lami. Sio ko e taimi pē ko ē naʻa nau kolosi ai ʻa Mōsese ko e fakapaʻu ai pē ia ʻa ʻIsipite, mo Felo ʻi he loto vai. Ko e hā ko ē ki he lēsoni ko ē ʻo e fakahā kia Sione. ʻOku ʻuluaki ʻasi ʻa e fakaʻilonga ia ʻo e kau ʻāngelo ʻe toko fitu mo e fakahauhā. ʻIkai ke toe kehekehe ʻa e fakakaukau, ko e fili ko ē ʻoku nau fakafili ki he ʻOtua, ko e ʻuluaki fakapaʻu ai pē ia. Felo, he loto tahi ʻuloʻuloa. ʻOku hanga mai ʻa Pāpilone, sio ko e ngaahi Pāpilone. Ko e vahe 15, 18 pē paʻu ʻo Pāpilone. Ko e ʻuhinga ʻe hā ʻa e kau ʻāngelo. ʻA ia naʻa nau ifi meʻa ia. He vete ko ē ʻa e sila ʻe fitu. Ko e hiva ʻa e Lami, naʻe ʻi ai e foʻi taimi naʻe felāveʻi ai ʻa ʻIlaisiā, ʻa Mōsese, mo Sīsū, he moʻunga fakapehē. Pea pulia atu e ongo tangata, ko e pehē ko ʻenau talanoa ʻi he ʻEkisoto, mo e hiki atu ʻa Sīsū. Pea na puli kinaua kae kei ʻafio mai pē ʻa Sīsū. Hangē ʻe tokoto pē e fakakaukau. Ko Sīsū ʻe toe fuʻu makehe nei meia Mōsese. Ko e toe fakakaukau ʻe taha naʻa ku tānaki ai. Ko e, ʻia Mātiu 14, veesi 2. Tatau pē mo Sione. Ko e taimi ko ē naʻe hāʻele ai ko ē he fuʻu kaʻikaʻi. Ko ʻene hāʻele pē ko ē he fuʻu kaʻikaʻi. Ko e manatu e kakai naʻe hāʻele ʻa ʻIsileli he mōmoa ʻa e loto tahi kulokula. Ka hanga leva ʻe he foʻi fakakaukau ko ia ʻo ʻalu kinautolu ki he kamataʻanga ʻi he kei folofola ʻOtua teʻeki kakano ʻa Sīsū, ʻi heʻene folofola ke maama mai, pea ne pehē leva ki he fuʻu loloto, ʻa ia naʻe lai kātoa. Mo vahe ʻo vai ʻi he langi ʻi ʻolunga, pea mo e vai ʻi lalo fonua. Foʻi folofola pē, ko e hāʻele he fuʻu kaʻikaʻi. Fakamahino leva ʻe Sīsū ʻi he foʻi houa ko ē, ʻe fakapaʻu ʻa Pāpilone, haʻu kitautolu ʻo ʻalu hake ki he tahi sioʻata, tahi sioʻata, sio, pea mo e afi. Ko e hina ʻi kiate ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mo e afi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe matāfanga ʻi he ʻafioʻanga ʻa e ʻOtua. Ke hū ki he moʻui taʻengata. Hiva ʻa Mōsese, hiva ʻa e. Ko ia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, toka e melino, ʻatā ke tau hū ki he moʻui taʻengata. Ako maʻu pē ko e meʻa. He te ke tuʻu hake ai. Te meʻa ke ala hake. Ko e meʻa hiva ai kau Kalisitiane. Koeʻuhi, he He ʻoku ʻikai ha taha ia ʻi langi mo māmani ʻe maʻu. Ka kuo fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū, naʻa tau ʻosi talanoa ki he Siupeli, tau ʻosi talanoa ki he fakatauʻatāina, tau ʻosi talanoa ki he huhuʻi, ʻa ia ko e fakatau ko ē naʻe hoko ia. Poasi ʻo Lute ko e mate hono mali, ke fakamoʻui ha hako ai, ke moʻui e tofiʻa naʻe mole, pea mo e hako ʻo e tangata ʻi he hako e fefine tāupoʻou naʻe ʻikai tamai ʻa Sīsū ka Siosefa. Tuʻa tele mai. Talanoa pē mo e haʻu ki he lotu, hangē ko e fakakaukau ia ʻo takai holo, te toe kiʻi tupu ʻo kiʻi kovi. Hangē pē ko e haʻu he miniti fiha ʻe tau. Haʻu maʻu pē ʻo hila mo tuku kolōlia kiate ia. Naʻa ne huhuʻi, ka tau maʻu e fakamolemole ʻa e hala, ka tau hū ki he fonua. He maʻu ka nai, ko au ia ko hoku loto. ʻOsi tuku atu pē ki hēvani, ka ke ʻilo e ʻuhinga. Tau lea ki ai ko hai ko mālohi. Tuku atu. ʻI he mālohi taha, ko e meʻa ia ʻoku ou pehē, tau tuku kolōlia kitautolu. He ko e Kaimeli ē, ʻAlo ʻo e ʻOtua. He naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo vete e kakai pōpula ʻIsileli mei ʻIsipite ki Kēnani tau. Ka ko Sīsū, ko hotau pōpula, ko e meʻa ko e fai ʻa e hala, mo e pōpula ki he mate. Meʻa naʻe tofa e hala, tolu e ʻaho, toetuʻu ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai lava ʻa e mamahi ʻo e mate. ʻAlu tala ki he kāinga, te u ʻalu he Tamai, ko hoʻomou Tamai, ko hotau Tamai ʻOtua ē. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea pehē ki siʻi ʻapasia lahi ʻoku tō hotau siasi, te u pehē. Pea ʻofa atu ki he siʻi fānau ʻa Meleʻana, pea mo kimoutolu, pea mo e ʻulumotuʻa, ʻofa atu ki siʻi fānau faʻē, fakaʻosi ʻoku mou fai mai, mei Senē, ʻo tō, mo tō, ʻo tō. ʻAlu pē, ʻo fiefia mo fakafetaʻi. ʻO fai ʻe he ʻEiki ki hono kakai ha potu pē, ha feituʻu pē, ha taimi pē. Ko Sīsū ko e tui ki ai. Neongo te tau mate, ka te tau moʻui pē. ʻĒmeni. Ko e 191. ʻE 448, ʻe 448. Mo Spain, ko e pē tā hamato. 448, ko e ʻuluaki, ko e tangata ngāue ʻa Haʻa Fieinua ʻi Hōvai, 448. Mei he ʻuluaki, ko e tangata ngāue ʻa Haʻa Fieinua ʻi Hōvai. ʻofa, ʻapasia ʻaupito e tangata kau angahala, tāpuekina huafa toputapu ʻo e ʻOtua. Ko hono huafa ko ena, ko e ʻOtua Māfimafi. Pea ko e Tamai taʻengata pea so se ta, tumutumu hono huafa ko e ʻofa. Pea ʻaonga hotau laumālie, mātuʻaki hoko mai he kolosi. ʻO lau ni te lau ki tongi hui mama moni. Lau ke tau me fakatonu mei he kolosi. Ko hono ngataʻanga ē kuo lava. Ka ko au e talangofua kuo lava te lau. Ko hotau laumālie ki he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko e Senitaile 146. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he mamahi lahi mo e fakakolosi. ʻO pehē ke ʻi ai e kau palu Kalisitiane kotoa pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata lotu. ʻIkai ha meʻa ʻoku tau ongoʻi ko e vaivai. ʻEne ongo vaivai, ʻikai tuku e vaka kae fai kakau. Kātaki fononga ki he Sāpate mamaʻo kuo mau lave ai. Tau mai ʻa e mālōlō. ʻA e fetukutuku, ko e tafe, vai tafe, ʻaho mo e pō. Ka hulu ki he ʻOtua, laumālie pē ʻa houʻeiki ʻo e siasi. ʻIo. He ʻumaʻā kātoa e kelikai, mo ha matāpule. Ka mālō e ʻofa lahi, ka tāpuaki lelei pē ʻa Tōpasa. Ka mālō Santiago, ka mo siʻi kau fakakonifēnisi, he kau fakakonifēnisi. ʻIo. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua, mālō ʻofa tāpuaki lelei ʻa siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻIo. Kau akonaki mo e kau malanga malumalu ʻo Saione. Kau setuatā malu mo e kau ngāngā talavou mo e finemui. Fua homau manava ʻa e sola mo e vūlangi. Heʻikai lava fai hano fakafetaʻi mo hano fakamālō, moana e ʻofa ʻa e ʻOtua, lave koloa ai ʻemau fononga vaivai, sino ʻatamai kae teku e laumālie. Mālō e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua, kae tāpuaki lelei pē faifekau pule, pea mo e malanga fonu fakafolofola, ʻe fonu fakalaumālie, kae mo e inu ai moʻui homau laumālie. Mālō. Kae ʻumaʻā e malanga fakafetaʻi fakaʻi tokoni ʻa e ʻOtua. ʻIo. Tapu hā, tapu hā, hono huafa taʻengata pea taʻengata. ʻIo. Ei, ko e mole ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE fakaʻosiʻosi atu ʻemau fononga vaivai. Ko homau tauhi pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e sino, ʻa e ʻatamai kae teku e laumālie. Mālō. Kae ʻapata mai ē fakakakato mai ʻemau ngāue vaivai ni ʻoku mau kole. Ka he meʻa ni hono kotoa pē ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi. Tau kapu ko e fakalaloa. Ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe feohi Laumālie Māʻoniʻoni, fakamatala ki he manavaʻofa, ke ʻafio tuʻumaʻu ʻi he kāinga, mautolu ni kotoa, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, ʻi he tamaiki ʻi hē.